Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin husu Parlamentu atu labele halakon Konsellu Konsultivu Fundu Petrolíferu. Kuarta ne'e, membru Komisaun D Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu halo audiénsia públika ho Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, iha nia rezidénsia Farol, hodi diskute alterasaun ba projetu lei Konsellu Konsultivu Fundu Petrolíferu ne'ebé Parlamentu atu halakon iha futuru. Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin no eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri husu Parlamentu atu labele halakon lei ne'e, maibé hadi'a difikuldade no dezafiu sira ne'ebé durante ne'e Konsellu Konsultivu Fundu Petrolíferu hasoru. Se Parlamentu la fó importánsia ba ida-ne'e, ne'e, ha'u dehan aban-bainrua lei ne'e, ninia kredibilidade internasionál mós monu. Agora, halo nu'usá mak atu organiza di'ak liu Konsellu Konsultivu ne'e, sin, importante ita tinan hira ona mak ita atu implementa lei ne'e, ita haree difikuldades balu, ita buka atu supera difikuldades ne'e. La'ós atu hamate de'it Konsellu Konsultivu. Ne'e mak ha'u dehan, ne'e mak esplika tanba saida, ne'e buat sira atu halo, ha'u rasik hanesan Primeiru-Ministru, ha'u bá to'o Noruega, ha'u hela iha ne'ebá duas semanas vizita sira-nia instituisaun hotu-hotu. I depois mak ha'u dehan ba sira, imi-nia di'ak, mas ami-nian tenke forte liu, imi-nian tenke tanba imi iha ona estájiu de dezenvolvimentu ida, imi iha ona kultura ida de transparénsia, ami seidauk iha. Entaun tenke iha check and balance ne'e importante, ne'e mak ha'u dehan. Iha fatin hanesan, Vise-Prezidente Komisaun D, Deputadu Manel Henrique Noronha esplika, komisaun sei konsulta ho líder istóriku no eis-titulár sira kona-ba alterasaun lei ne'e. Hanoin balu ne'ebé mak ho Nia Exelénsia hato'o katak Konsellu Konsultivu labele halakon, maibé buka maneira oinsá mak bele hadi'a no funsiona konsellu ne'e ho di'ak. Para aban-bainrua prosesu tomak bele la'o ho di'ak iha ita-nia rai-laran. Ida-ne'e de'it maka ohin ami hasoru malu ho Exelénsia. Nia hanoin atu halo audiénsia ho líder istóriku sira, eis-titulár sira hanesan Prezidente Repúblika, eis-Primeiru-Ministru, eis-Prezidente do Parlamentu Nasionál, no eis sira seluk ne'ebé mak hanesan eis-titulares, para bele hetan opiniaun, oinsá mak unidade entre sira bele iha hodi fó kontribuisaun ba ida-ne'e. Maibé ohin ita triste uitoan kuandu ita-nia ulun sira to'o agora seidauk fó liman ba malu atu harii unidade entre sira lideransa tuan sira, hodi fó ezemplu ne'ebé mak di'ak ba ita. Antes ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, klarifika ona katak Parlamentu ho inisiativa atu halakon Konsellu Konsultivu Fundu Petrolíferu ne'e, tanba implementasaun ba lei durante ne'e la funsiona ho di'ak, enkuantu membru sira ne'ebé servisu iha instituisaun ne'e la hatudu servisu ne'ebé efetivu iha reuniaun importante sira. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.